بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Tou louanz, tou grander, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki finn asiste nou pou et prezan dan sa senak la, sa asanble la, sa majlis la. Pou partaz enn laswaf, enn dezir, enn souvenir e de resanti partaze. Se faver d'Allah, imans faver d'Allah. Bann resanti ki nou viv kan nou prezan isi, ena sa sok la pou partaz sa resanti la, ki fer sa asanble la, li la, li tenir, li an plas la. Alhamdulillah. Me se sa, barakat sa resanti la ki pe fer nou rasanble. Resanti de lamour d'Allah, lalimier d'Allah, parfin. Siel la ena bann kouler, bann sibra, bann tint. Me bann tint kan tous leker, ena enn saver osi avek. E tou sa bann konesans la, li dekoul di resanti. Kan Allah li fer nou resanti so bann faver, so bann faver li zoli. Zoli kouma li bo, bann resanti ki Allah fer nou viv, li telman bo ki li deklans lamour pou sa resanti la. E kan lamour li deklanse, nou dan enn eta daman. Nou eme, nou em, on aime. E nou konsian ki se laprezans d'une lumière ki Allah inn prozet dan nou leker, e sa linpak la, li fer sa resanti la sansib, nou resanti, li enn sansibilite, nou resanti. E resanti la, li kre enn leta dan nou. E sa leta la, li deklans boukou defe, bann efe. Sa bann sema ki, bann parol, bann zimaz ki pe defile devan nou, resanti la, e linpak di resanti dan nou konsians. Kan nou observe, nou kontanple tou bann konsekans de sa resanti la, de sa linpak de lalimier. Kan nou dir lalimier d'Allah, lalimier d'Allah, li kontenir le pli bo nom d'Allah, ou le limier d'Allah. E selon louvertir de notre cœur e kouma Allah pe ekler nou konsians, nou akal, kouma li eklere, kan li pou observ konsekans de resanti de lalimier dan leker, la marifat koumanse, lekol marifat koumanse. Atraver sa resanti la, li kone sa resanti la, inn kre enn leta dan li ki son konportman, son atitid, son fason koze, son fason panse, son silans, tousala, se bann konsekans de sa, linpak de lalimier dan so leker. Enn trankilite. E la, subhanallah, atraver sa linpak la, kan ou medite, ki apel sa fer muraqaba ou fer zikr. Kifer? Ou dan lakontanplasion de kalite d'Allah, ou dan lakontanplasion de bote d'Allah. Not sa bien. Kan nou pran konesans avek le kalite d'Allah, ziska seke presizion vini, sa se Allah so zenerozite. Akote zenerozite, ou pe trouve, pourtan mo pa fer nanye ki mo merit sa kiksoz la. Mo ti bizin fer tel kiksoz, mo'nn panse pou fer, mo pa'nn gagn letan fer mem. E get Allah kouma li karim. La bann ki finn viv sa, bann finn kontanple, ou fini lir dan Koran, dan Hadis, la pou konpran. Karim, li donn san konte, li donn san demande, li donn mem si pa merite, li donn plis ki demande. E la kan ou trouv tousala, be sa, Allah so sifat Karim inn aparet dan leker, la ou pou trouv sa sifat la, kouma li prezan, ou pe kontanple li la. Dan sa kontanplasion la, ou pe profite d'une impression de sa kalite la dan ou et, dan ou bann fakilte. Kan sa kalite la li inprime, li grave, li kalite la, li pou res vivan dan insan, li pou akonpagn insan la, sa serviter la, e ou pou trouve ki telman li zoli sa kalite la, dan, nou pe pran enn kalite la, hein. Sa kalite la, telman li zoli, li bo. Allah ki li dir, "Invoquez-moi par mes plus beaux noms." Savedir, kan ou dan sa kontanplasion la, ou pe pran konesans de bann prinsip ki ena dan sa kalite la. Allah li pou ansegn nou bann prinsip ki ena dan so bann kalite. E telman li zoli, li bo, fer ou eme. E demann ki vini ansam. J'ai voulu être connu. Ena lamour ankor deryer, muhabbat. Li pe anvi ki le kreatir osi gout, kontanple sa kalite la. Alor, par amour pou labote de kalite d'Allah, lamour la, li fer nou trouv le dezir d'Allah, fer nou resantir dan sa moman de kontanplasion le dezir d'Allah ki intim. E kan ariv nou pe resantir sa dezir d'Allah la, e telman li bo, labote la, li ena enn pouvwar extraordiner. Li dominan telman. Me se enn amour dominan. Lamour dominan fer ou eme exekite dezir ki ena dan Sa kontanplasion la, inn et devwale a ou, inn resanti. Ou finn resantir le dezir d'Allah. Kan ou resanti so dezir, le dezir d'Allah, lerla ki ou fer, ou exprim, aplik le dezir d'Allah. Savedir, sa lintansion la, lide la inn aparet. Ou'nn resanti le dezir d'Allah. Ki ou pou fer? Allah pe anvi sa de ou. Se pou sa vizilans, muraqaba. Enn serviter d'Allah fidel, li a lafi, li vizilan, li rod kan, se kwa le dezir d'Allah. An kelke sort, ki ena dan leker d'Allah? Kan Allah fer ou resanti seki ena dan so leker, ah, ou fer toutswit, ou exekite. Parski ou'nn resanti. Savedir, li fer parti de ou konesans. Tu agis selon tes connaissances. E fer parti de sa nivo de taqwa pou sa serviter la. Nou pe swiv la? Donk, kan li finn resantir le dezir d'Allah dan sa kontanplasion la, nou ti koz kalite de Karim la. Li manifeste, ou trouve kouma li zoli, kouma li manifeste so kalite anver so bann faver ki li donn nou, kanmem nou pa merite, et cetera. Donk, sa kalite la, li manifeste dan ou leker par sa kalite la dominan. Sa kalite la ki inn domine ou kontanplasion. Kalite la ki inn aparet boukou pli for, li dominan la, ou pe kontanple sa kalite la la. E ou finn resantir dan sa sitiasion, dan sa kontanplasion la, Allah, ou finn resantir le dezir d'Allah. Ki li dezir de ou? Li dezir ki ou fer so dezir. E kouma ou pe kontan, ou pe kontanple labote. E sa, lamour, telman ena lamour ladan, telman dominan, li fer ou, ou abandonn tou kiksoz, ou volonte mem, ou fini soumet, pena ou volonte ladan, les lavolonte. Lamour se kwa? Se ki li kont nou, sa pak ki nou ti fer. Alastu bi rabbikum, bala shahidna. Li ena sa retour a nou natir primordial. Li koumsi, alastu bi rabbikum, ou konn mo dezir la, be alor, mo pa ou met. Sa shahidna, savedir, bala, sertennman. Shahidna. Dan sa reaksion la, se le dezir d'Allah ki de viger la. E sa lamour la fer ou ini a son dezir, ki so dezir pou et exprime par ou aksion. Sa se bann muwahidoun. Bann muwahidoun. Bann veritab muwahid ki observ, ki exekit enn kilt pir dan zot adorasion, dan zot servis. Par sa dezir d'Allah ki zot inn resanti, inn exekite, met zot o servis, se sa dezir la mem ki antrenn zot pou exekite. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Kan nou finn aprann sa bann prinsip la, nou pou al a resers. Ah, kan nou pou ariv la, kan nou pou kontanple, kan nou pou resantir sa? Bann ki pe pirifie zot, fer tazkiya, zot pirifikasion de la konsians, du nafs, du cœur, de la pensée, konportman, atitid, atraver tazkiya, e res dan sohbat bann salihin, Sa bann kontanplatif la, bann ahle zikr. Ah, les gens du souvenir. Telman zot finn kontanple Allah so bann kalite. Telman sa lekleraz Furqan dan zot. Ena enn sazes ki dekoul de tou seki Allah finn akord zot, ki zot fini bwar konbien. Konbien bann limier, bann saver, zot fini goute, zot fini teste, zot pale fini somelie, fini spesialis dan tel, tel parfin, kone bann kouler, sibra, les teintes d'Allah. Zot fini spesialis ladan. E atraver marifat ilahi, Allah li pou ansegn nou bann haqaik, bann realite ki ena dan Allah so bann nom, afin ke kan nou, Allah li ansegn nou so bann realite, bizin Allah finn akord kelkin marifat dabor pou li rekonet haqiqat e ki atraver sa limier la, Allah ansegn li bann haqaik. Kan Allah ansegn bann haqaik, se pou pran li dan so servis. E atraver sa bann verite, bann realite, li pou akerir de la par d'Allah enn science de la science de la sagesse. Hikma. E hikma, sa, zot pou et o servis de nom d'Allah, konpoze bann shifaun linnas. E sa shifa la, seki konsern nou dan sa semin, se shifa spiritiel. Pran bann zimaz fizik, parski nou konpran sa langaz la, nou. Me dan sa bann fenomenn fizik la, lasimi, lafizik, lastrolozi, lastronomi, tou sa ena bann sians dedan ki dekoul de nom d'Allah. Me sa se bann form fizik sa. Me dedan ena prinsip kan parl lalinn, lesoley. Allah pe montre nou lalinn, li, li reflet lalimier di soley. Me li ena so fonksion, lalinn. Me li bizin limier de sa soley la pou fer sertenn fonksion. Kan lalinn li monte, li ariv o zenit dan lesiel koumsa. La ou pou trouve lamer gonfle, mare ot. Lasev dan bann plant monte, disan dan insan gonfle. E sa se bann moman kot si enn dimoun ansint la, li fasilit, se bann moman kot fasilite pou bann akousman, et cetera. Lalinn ena so bann fonksion. Subhanallah. E tou sa bann fenomenn ki existe dan lanatir, Allah li pran sa bann zimaz la pou explik nou so bann nom, so bann sifat. Alor, enn lintansion, kouma Hazrat dir, depi Allah so nukta-e agaz de so lintansion, so irada, nukta-e agaz, linfim emision de so irada, nukta-e agaz. Kan li koumanse sa emet so lintansion, samem boukou la fini, pou nou fini la. Nou ti pe koz lintansion, nwayo, nawa, nwayo, e hub, habba, sa osi lagrenn, lasemans. ki dan enn lintansion nou bizin, inshallah, aprann atraver tazkiya, pirifie nou lintansion e fer lefor. Nou bizin ena sa bann konesans la an prezans la, pou esey azanse nou lintansion dan sa prinsip la. Place ton intention dans l'axe de l'harmonie et tu verras ta vision à son plaisir unie. Alor sa, nawa vedir nwayo, habba semans. Dan toulede ena enn zerm, enn anbriyon. Kapav pran limaz de lef osi. Dan lef ena lanbriyon. Me touletrwa, zot demann enn fenomenn ki amenn lavi ziska sa lanbriyon andan, kasiet, dan lakokiy ferme. Le noyau, lef, lagrenn, ena enn zerm, enn anbriyon ladan. E enn grenn, kan ou fouy later, ou met li ladan, ki nou fer? Aroze. Lavi. Li tir lemor, seki mor, fer reviv. Lanbriyon li andan li, lezerm la li andan li, li kom mor. Tank lagrenn la, li pa resevwar delo pou atandrir lakokiy la, pou ki lakokiy la kapav ouver, zerm la, li res andan. Kan li gagn delo, lavi, aster nou al lir ayat Koran. Avek sa bann limier, nou lir ayat Koran. Kan Allah pe dir koumsa, li pe fann, li fer fann, fann, li ouv Fatiha. Subhanallah. Pe ouvertir de lagrenn. Du mor, li tir le vivan. E du vivan, li tir le mor. Sa pou kouma konpran sa? Kapav donn zot enn ti imaz. Subhanallah. Sa nou konpran sa. Lanbriyon, si rouh li bloke, pa kapav manifeste li dan leker. Parski leker li ferme. Limier la pa pou penetre. E limier ki ena andan pa pou sorti. Ki Allah dir, "Khatama Allahu ala qulubihim." Pa ouver. Me Allah, kan li manifeste lavi dan sa leker la, so limier penetre dan sa leker la, ou pou trouve kouma leker la ouver. E lalimier ki ena andan, selman li osi, li atann ki enn limier frap li. Limier sir limier. Kan limier li penetre dan leker, ekout bien sa. Kan lalimier d'Allah li penetre dan leker, nafs, tou so bann khawaish, so bann dezir mor. Konpran la? Nafs, so bann dezir mor. Li vinn pasifie, mutmain. Li pa emet narien de li. Li kom mor. Parey kan nou dormi, li kom mor, kan nou reveye, nou viv. Me sa kou la, nafs ki andormi, li mor. Mutmain. Trankil. Pa fer tapaz. E Allah li pa dir, "O nafs, apeze. E li, vinn dan mo godi aster. Rant, vini parmi mo bann serviter. San resanti mo dezir, pou ki ou exekit seki mwa mo kontan. Temwagn ou pak ki ou ti fer avek mwa. Mo pou fer seki ou kontan e non pa seki nou, nou kontan. Me sa bann moman la, fodre koumanse omwin enn fwa dan nou lavi. Kan Allah li fer nou resantir so dezir, trezor sa, gran konesans sa, gran kado d'Allah sa, resantir so dezir. Allah so bann lord nou aprann par ker mem, nou kone lord sa. Inpoze. Me la, sa dezir ki nou resanti la, li pa inpoze sa, li resanti. E bann ki ena lamour, Allah finn fer zot resanti so lamour. Lamour la, li prezan dan leker. Kan ou resanti sa, Allah so dezir, me dezir la telman zoli, telman bo, telman bo, telman bo, telman bo. Donk, kan ou resanti sa dezir avek sa bote ki ou pe goute, ki ou pe trouve, ki ou resanti, li antrenn ou a sa dezir la mem, antrenn ou a exekite sa dezir d'Allah. Bann muwahidoun sa. Allah fer nou parmi zot. Alhamdulillah, sa enn ti apersi pou nou meditasion. Me nou travay konsist a kwa? Tou bann salikin, tou bann ki Allah finn met zot dan sa semin la pou rankontre sa fas, goute son amour, resantir son amour. E atraver sa lalimier d'Allah, so muhabbat ki ena dan leker de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann ashab, tou bann awliya Allah, de nos jours, nou pe profite zot prezans dan dunya. E sa limier la, nou bizin apros nou e prepar nou pou resevwar ankor e ankor sa lalimier la. Pa selman santir parfin, e sirtou pa selman aret nou a sa bann parol ki nou tande, ki nou trouv zoli. Kouma enn pros d'Allah ki vizilan, li a lafi dan so kontanplasion de bote d'Allah, de kalite d'Allah, de limier d'Allah, li a lafi, li vizilan. Me dan sa sitiasion la, tou sa bann fenomenn de bote ki ou pe kontanple, me ki ena dan Allah so leker pou mwa? Ki Allah pe anvi mo fer pou li? Ah, ki li kontan mo fer dan sa moman la? Zot a lafi, pe veye, observater, vizilan. E kan Allah fer zot resantir so dezir, enn liberasion, enn soulazman. Ou dan latant. Subhanallah, sa latant la, ek sa, pena letan la. E koumsa, bann abrar, Allah so bann serviter spesial, abrar, bann dimoun ki sansib. Imazine, fer sa muraqaba, ki ena dan Allah so leker pou mwa? Me kom nou bann salikin, nou bann zelev, nou pena ankor sa fasilite la pou fer konversasion avek Allah. Me enn zelev, enn serser, enn salik dan sa semin la, li pou exprim li avek son gid spiritiel. Lamour ki Allah met dan leker, se la resers, sa resanti, sa laswaf ki ena dan so leker pou lamour d'Allah, li pou exprim sa laswaf la, ou sa lamour la, sa resers la, avek so moursid. E se koumsa mem ke leta d'ihsan ki pou devlope. Ah, Allah fer fasil pou nou tous. Kelke parol ki nou'nn partaze, Allah fer nou konpran e inprim sa bann konesans la, grave dan nou leker, dan nou konsians, dan nou et, inshallah. Aster nou ekout bann leson ki nou bann pros abitie tande. Sa, zot osi, li kouma enn revizion pou nou tous sa. E parfwa, san ki nou atann, dan sa bann moman la osi, Allah ekler zot leker osi, ki nou, personn pa atann, personn pa atann. Inshallah. Tou sa bann tasawwour bizin. Pa per pou per. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Sertennman, tou louanz, tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou Rabb, Rabbul Alamin, ki pe konble nou par so faver, par so ni'ma, li pe atir nou ver sant kot li pe emet so rahmat, kot li pe emet so bann faver, so bann ni'ma, kot li pe devwal so bann sifat, so bann kouler, e pe fer nou gout bann resanti ki ena dan so bann sifat, e sa pe inpregn, sa pe frap nou konsians. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, malgre nou bann mankman, defo, insousians, nou kone kouma nou ete, nou bann febles, malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe manifeste so zenerozite, so karam lor nou. Alhamdulillah. Li pe met dan nou dispozision bann bahana, bann sirkonstans pou nou aprose avek li. Atraver nou prezans isi dan Khanka Gulshan Azizia de nou Sheikh aime d'Allah, Sheikh Abdul Aziz Suji Damat Barakatuhumul Aliya, ki pe partaz bann konesans bien profon, bann konesans de haq ki li pe viv, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe devwale dan so konsians, pe fer li goute, e li pe partaz sa avek nou, alhamdulillah. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe resevwar avek Allah subhanahu wa ta'ala bann limier, bann nour, kan frap so konsians, sa li fer enn leta dan li, li rod bann sit, bann mwayin pou li exprim li. Toutswit, li apel bann sahaba, "Kot zot, vini." La inn gagn bann wahi inn vini ankor. Haq inn manifeste, limier inn manifeste. La li atann, kan li pou zwenn so bann sahaba, premie lokazion, li partaz sa avek zot. E li trouv linpak de sa nour la dan zot regar, dan zot konsians. E li kontanple labote, nour ala nour, limier sur limier ankor. Alhamdulillah. Seki nou Sheikh inn prezant devan nou, se tafsir bien profon, avek enn presizion vreman, vreman emerveyan d'Allah subhanahu wa ta'ala, so bann prinsip eternel ki li finn met dan Quran Sharif. Kan nou dir Quran Sharif, nou imazinn leker de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan sa limier la, li dan leker Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e seki sorti dan leker Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe partaz li, ki gou li ti pe gagne. Dan Soura Al-An'am, verse 95, nou Sheikh inn explik nou sa realite la. Me avan nou vinn dan partaz ki noumem nou resevwar nou avek Sheikh e nou pe goute, nou pe anvi koz li ankor pou nou grandi li ankor dan nou, pou nou kontanple li ankor, nou retourn la dimans. Kouma nou kone tou bann pros, dimans matin, nou fer salat Fajr isi, E apre Salatul Fajr, nou ena enn sesion de zikrullah e formasion tazkiya avek nou sheikh ki antrenn nou bann realite de zikr. Kouma pou viv leta de zakir. Alhamdulillah, le matin, mwa-mem, avan mo vinn isi, mo somey ti kase enn tipe avan, ver 4 er mwin 10. Kan somey kase dan lili, nou dir, ena ankor enn tipe letan, be nou fer enn tipe azkar, nou pans Allah, nou koz enn tigit avek Allah, kouma nou sheikh dir nou sak fwa, bann konsey bien pratik. Bien, bien pratik ki nou tou nou kapav inplimant dan nou lavi. Sak fwa nou somey kase dan lanwit, sirtou dan dernie tier lanwit, nou imazine ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn randevou intim. E la nou leve. Si nou pa kapav leve, kouma nou sheikh li donn nou bann preskripsion dan nou lepok, bien souvan nou reploye an plas. Me sirtou nou pa gagn kole a lion ki fer mo somey kase, non. Kouma dir, Allah pe kogn, kouma nou sheikh dir, pe kogn laport, pe fer nou leve, nou angaz nou dan enn intimite, enn konversasion ki personn pa pou kone. Nou retourne dan nou. Omwin, mem si nou pa pe kapav leve osi lor nou lili, nou koz enn tigit avek Allah. Parski nou kone dan dernie tier lanwit, hadith ki mashhour, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn latansion spesial lor lakreasion. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dekrir li dan sa form la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li desann lor premie lesiel, li pe atann kisannla pou koz avek li, kisannla pou poz kestion, kisannla pou demande. Sa se enn metafor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mansione pou montre nou ki kantite Allah so latansion spesial lor nou. Alhamdulillah, par barakat konsey sheikh, kouma nou isi, avan nou ti pe reploye dormi, nou ti nou koz enn tigit avek Allah. Nou pou leve mem ti moman, koz enn tigit avek Allah, lizie ferme, rant dan somey. Alhamdulillah, dan sa somey la, nou trouv nou avek enn group dan Masjid Nabawi, pe marse. Pe al dan direksion Rawda, Jannat ka Tukra. Ti enn zour kot nou roza. Enn moman done, kikenn nek inn kriye, dir, "Rawda inn ouver." Savedir Rawda, Jannat ka Tukra, mintnan, aster la ena baraz, ena enn kanalizasion, group par group traverse. E tou dimoun inn koumans galoupe pou al dan Rawda. E la, bann pros ti avek nou, zot dir, "Be nou ale nou isi." La, enn yakin nou dir, "Zot pa gagn traka, ena plas rezerve." Nou pe marse, alhamdulillah, nou trouv nou dan Rawda. Kot nou kone kan nou al laba, moket so kouler sanze, li vinn kouler bez, ver. E nou imazinn nou la kot nou ete, Rawda. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah." Ant mo minbar e mo qabr mubarak e mo lakaz, savedir lakaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki vinn so qabr mubarak, sa se Jannat. Rawda min riyadil jannah, se enn bout dan zardin de paradi. Dan Jannat la. Dan Jannat, wi. Me dan Jannat avek kisannla? Avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski kot li ete, li vinn Jannat. E ler nou laba, nou asize, nou trouv enn tab ki prezant devan nou, nou manz tab la, toutswit, san reflesi. Mo'nn bliye dan rev la mem ki mo ti roza. Apre, nou realize, be roza, lerla mo'nn kraz sa lagrenn tab la, li dan mo lame. Mo pe reflesi ki pou fer avek sa lagrenn la, eski mo'nn manze, eski mo roza inn kase dan rev, oubien non. Lerla enn lide inn vini, se Allah ki nouri ou. Parski pa ti ena konsians dan ler la, kouma inn vini ou pran manze, pa fer nanye. E dapre sharia osi, si ou bliye, e sa nouritir la vinn d'Allah sa. E mo pe get sa lagrenn la mem, somey kase. Alhamdulillah, la nou retourn dan realite, nou leve, la pe leve, vini pare pou vinn dan khanka isi. E kan nou vinn dan khanka, nou asize apre Salatul Fajr, Sheikh inn fer enn bayan ki li'nn fer toutaler lor lagrenn. E li'nn mansionn enn pros dan La Réunion ki finn telefonn li, ki li osi, alhamdulillah, li pe goute, li pe viv. Li'nn telefonn Sheikh pou konfirme, pou fer tela avek Sheikh e pou pran konsey avek Sheikh konsernan lagrenn. Hab, an arab, lagrenn vedir habbatun, hubub, me ena enn koneksion avek ha e ba, hub, lamour. E Sheikh pe fer sa bayan la, hab, nawa. Anmemtan kan Sheikh pe fer sa bayan la, mo pe imazinn rev, enn sel kout enn imaz nek aparet, enn ayat Koran nek aparet dan konsians, ki bien souvan, nou lir li plizier fwa, me li pa ti dan nou konsians. E sa ayat Koran la, Kouma sa inn vinn dan konsians, mo kone sa, nou santi ki sa vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E nou demann ijazat avek Sheikh, nou lir ayat Koran, Sheikh inn kontan, alhamdulillah. E nou, antan ki bann salik, nou a lafli, nou atann ki lokazion nou kapav gagn pou fer khidmat nou Sheikh, pou gagn so tawajjuh khas. E nou atann sa bann moman la. Ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, e nou Sheikh osi, li pe explik hab, nawa, eski ena enn relasion nwayo, niya. E Allah subhanahu wa ta'ala met li kler dan ayat Koran. E nou Sheikh, alhamdulillah, dan bann ver poezi inspire de Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini etal sa bann konesans la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى. Inna, san dout. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, so parol, san dout, Allah, فالق الحب والنوى. Limem li fer fann, faliq, قل أعوذ برب الفلق. Falaq, se lorizon. Kot enn sel kout enn limier nek aparet. E faliqul hab, kouma nou Sheikh toutaler inn explike, se kan hab, lagrenn, oubien le nwayo, kouma li ouver, ena enn limier andan ki pe atann kan li pou zayir. E Allah subhanahu wa ta'ala inn servi le term, alhamdulillah, taler la, sa ayat Koran la inn vini, pou fer fann bann nwayo, bann grenn, pou fer aparet sa limier de vi, sa limier damour. Al-hab, se lagrenn, e Allah subhanahu wa ta'ala servi de let mem, haba, pou hub, lamour, e mem lorizinn dan langaz arab. Parski dan lagrenn, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met lamour dan sakenn de nou konsians, ena enn lagrenn ki aswafe de lamour d'Allah, ki pe atann kan pou ena so Fatiha, ki pou fer zayir enn nour ki linn deza goute avan. E se Allah subhanahu wa ta'ala limem ki fer sa ouvertir, sa Fatiha. Al-hab wa nawa. E nawa, le nwayo, dan mem lorizinn osi, nawa, yanwi, nou trouv niya, lintansion. La, nou trouv sa emision de lintansion d'être aimé par Allah. Subhanallah. E sa lintansion, sa dezir d'être aimé par Allah subhanahu wa ta'ala, se nou natir ki pir, ki Allah inn kre nou koumsa, pou gout so lamour. Pou atann sa moman, kan nou pou santi sa, resanti sa leta d'être aimé par Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, nou tou, nou fer sa lintansion la, nou atann sa moman, sa dezir. Kan nou pou santi sa moman kan Allah so hub pou penetre nou e nou pou santi et eme. E sa mem leson ki nou pe gagn dan khanka depi 10 an nou frekant khanka, alhamdulillah, nou pe gagn sa mem leson. Se sentir être aimé. Sa leta kot nou pe resanti lamour d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se sentir être aimé par le roi des deux mondes transforme en beauté les peines de ce monde. Parol inspire d'Allah de nou bieneme Cheikh. E nou Cheikh bieneme d'Allah. Jazakallah. Faliqul habbi wan nawa. Allah pe dir, se limem ki fer louvertir de sa grenn, afin ki nou fer lintansion, nou prepar nou pou et eme. Yukhrijul hayya minal mayyit. E li retir hay, le vivant, la vie, depi le mor. Se Allah, sa moman kot hab, sa lamour, sa grenn damour la, li fann, ouvertir et fe. La vraie vie commence. Sa ki apel la vraie vie. E sa, se liniversite de la vraie vie. Me kot pou aprann li, avek kisannla pou aprann li, fode enn kikenn ki gout lamour d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sinon, dan liv, ena li dan liv. Me selman sa lamour la, Allah inn dir, se limem li fer fann, fode sa leker la ouver pou sa nour la penetre. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yukhrijul hayya minal mayyit." Li parey kouma lemor, li pe atann pou li gagn lavi. pou li gout a lavi, a la vre vi. E la, kan lagrenn osi, lasemans, li gagn so saler, li gagn delo, li gagn tou bann eleman ki vinn dan so dispozision otour de li, la louvertir et fe. Neseser. Neseser, jazakallah. Tou bann eleman neseser de lavi inn reini, alhamdulillah. E la, louvertir et fe, lavi koumans. Des amis, de l'amour, il faut se faire aimer, pour qu'ainsi de l'amour s'éclose la semée, pour qu'ainsi de l'amour s'éclose la semée. Quand la graine endormie, arrosée, se réveille, sa soif pour la vraie vie monte vers le soleil, sa soif pour la vraie vie s'ouvre vers le soleil, comme un arbre béni qui monte vers le ciel. Chaque instant pour ses fruits, c'est la saison nouvelle. Allah, kan li pou fer irada de so dezir, ki pou dir, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kun, se enn bonn parol. Enn bonn parol, li kom enn arb ki so rasinn, ankor enn rapor avek lagrenn. So rasinn solid dan lesol, so feyaz dan lesiel, e sak instan, se lasezon de frwi. Jazakallah. Alhamdulillah. E kan louvertir et fe, la vre vi inn koumanse. E la vre vi de enn abd, de enn serviter, li koumanse. E enn serviter, so vi, so lespwar, so dezir, se kwa? Atenn dezir de so met. La, kouma nou Sheikh inn ansegn nou, la leker la inn sansib, inn pre pou resantir Allah so dezir, Allah so bann irada. E kan so dezir manifeste dan sa konsians la, la li سمعنا وأطعنا. Li exekite, e li fasil pou exekite. Enn lexanp konkre. E dan sa semin la, sa formasion la, li difisil pou nou fer li par noumem. Inposib. Pou ekoute, alhamdulillah. Me sa fode viv avek enn leker vivan. Koste nou leker avek enn ki so leker vivan. Alhamdulillah, nou ti gagn lokazion vwayaze avek nou Sheikh, par kot Dada Hazrat, Karachi. Ti ena boukou bann evennman inn pase, alhamdulillah. E kan enn salik, enn serser, enn seminan, enn aspiran, li vwayaz avek so murshid, avek so gid spiritiel, la, se enn moman extraordiner pou li experimant experyans tazkiya dan tou so form, dan tou so leta. Dan airport Dubai, retour. Sheikh mem, alhamdulillah, inn rakonte a plizier repriz. La, nou rakont, nou, kouma nou viv li antan ki serser, antan ki seminan, antan ki mourid. Nou pe retourne, ti ena bann inprevi, ke nou finn rat vol. Enn inprevi, intanperi, kot avion bizin fer eskal dan enn lot pei. Finalman, kan inn ariv Dubai, nou rat nou koneksion, nou bizin reste. Aster inn ariv bann lezot inprevi ankor, kot ti ena bann bagaz nou ti bizin rekipere, nou tarde, nou res de zour. E finalman, kan sa de zour, apre sa de zour dinprevi la ki nou rat de vol, la nou prezant nou devan kontwar de Emirates, ti ena nou Sheikh ansam avek nou osi kom enn khadim, avek paspor e biye de tou nou bann pros avek nou, bann pros ti pe asize, lerla mwa avek Sheikh nou apros avek kontwar Emirates, kone sitiasion konplike. Ler nou prezant biye devan kontwar, ti ena enn ofisie, e li ti paret bien aplike dan so travay, bien serye, seryez. Me li pran nou biye, li verifie. E nou osi, imazinn nou, nou pe anvi fatige, retourn lakaz, inn rat vol de zour. Me alhamdulillah, nou gagn lokazion res de zour anplis avek nou Sheikh. Sa, e ler li verifie, li trouv premierman, bon, ena enn ti problem dan zot biye la. Zot pou bizin, premierman, Sa biye la, se enn biye de promosion. So dat limit inn fini traverse e zot pou bizin pey enn penalite. E pena larzan avek nou. La, mwa mem, andan inn koumans krispe, inn koumans sere la. Lagorz pe koumans sek. Figir inn koumans vinn tipti. Pena larzan. E Sheikh ti akote mwa, alhamdulillah, mo'nn santi Sheikh so prezans, pena lamwin per, traka, sousi. Alez, inpasib. Sheikh pe atann kan irada vini. Dan ki form pou manifeste. E sa, nou viv li. Sheikh pe obzerv mwa isi. Pe atann, pe seye, pe plin-pligne avek li enn tipe. E enn kout Sheikh nek inn dir nou, "Pre pou plore la?" E vremem ti pre pou plore. E dan sa moman la, nefs nek mont enn kout. "Non, Sheikh, lagorz enn tipe sek-sek la." Pe atann, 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 enn moman, nouvel retonbe, li dir, "Non, be enn lot problem aster. Biye la mem inn fini cancel. Zot bizin aste enn lot biye aster. Sa biye la mem inn fini tonbe, so bann dele tou inn fini, zot pou bizin pey nouvo biye mintnan." E penalite, pena kas pou peye aste biye. La mo ti pe al plore. Pe pligne, pe dir, "Non." Sheikh pe get nou, ti sourir. Pe atann. Pena la, alhamdulillah, lamwin traka. Sheikh pe obzerve, e ena enn lot ofisie nek inn aparet, Sheikh kouma inn get li, li dir mwa, "Be, atann enn ti moman, pran, nek donn li nou bann biye avion." Sa la inn dir pena, bizin aste enn lot biye la, sinon nou res dan airport. E la nou pran biye, nou al avek deziem la, se enn misie, frer. E lerla nou trouve nou Sheikh, alhamdulillah, dan ki leta li ete. E nou, antan ki etidian, Sheikh fer nou formasion. Allah met sa bann sirkonstans la pou fer nou formasion. Kouma nou vinn devan li, mo pe koze, rakonte, pe plegn nou mizer. Sheikh dir, "Pa koz boukou." Pa donn tro detay, nek donn li. E atann. E andan, li, tou pe debalanse andan. E Sheikh pe obzerv mwa, pe gete. Me la, sa parol ki Sheikh ti dir nou, li dir, toutaler, ou pre pou plore la, li pe fer so travay andan. Arive enn moman, leklozion et fe. Louvertir et fe. Dan noumem, e Sheikh pe obzerv nou par so tawajjuh. Santi alinteryer enn vibrasion. Aster la nou pe konpran li pli bien ankor, alhamdulillah. Enn vibrasion kot sa leta, kot nafs pe domine, pe tou, dan enn tourbouyon alinteryer. Enn sel kout enn frisonnman dan leker, enn nour nek jair, enn trankilite nek instale. Enn limier nek aparet, enn sourir lor vizaz, get Sheikh. Kouma zis nou get Sheikh, Sheikh get nou. E Sheikh pe obzerv sa bann evennman la. Alhamdulillah, par barakat so tawajjuh mem, so latansion, sa bann evennman la pe aparet. Sheikh dir, soley la inn leve. Limier la inn aparet. Alhamdulillah. Sa se lexperyans ki nou viv. Tazkiya an direk. E kan limier la inn aparet, trankilite inn instale. Mwa mem, mo santi mwa inn libere depi lanpriz de nou nafs. Sa traka, sousi tou inn fini. Sheikh nek dir, pa koze, nek atann. Nou atann dan sa leta la. Pe kontanple. E mwa mem, kot mo leta ti ete, kot inn vini, alhamdulillah. Bann gou extraordiner. Enn ti moman, bhai la nek dir nou, ok, ena enn ti problem ankor la. Tes la ankor, lalimier la la. Me selman, sou obzervasion nou Sheikh, la, tou sa bann problem la, alhamdulillah, inn fini vinn dou aster. Pli dou ki dimiel. Li dir, ok, inn resi, me selman zot pa pou gagn lotel, me kapav donn zot enn sel repa. Alhamdulillah, inn resi reschedule nou vwayaz, nou resi gagn plas lor vol, pena pou pey nanye, e nou gagn, alhamdulillah, enn repa manze. E mo ti pe al dir li lotel, Sheikh dir, alhamdulillah, kontanple faver Allah. Ti pe al demann li, me atansion, gagn, parski plis anviron 12 er tan, nou ti ena pou res dan airport. Nou kontan avek enn repa. Me dan sa enn repa la, Allah inn montre nou mirak ankor. Alhamdulillah, nou sorti, nou ale. Alhamdulillah, leta shukar, kontanple dan vwayaz avek enn sheikh, kouma nou benefisie, nou profite. Aster enn repa la, nou fer mashwara, kan pou pran repa la, mintnan, ouswa kan pre pou rant dan avion, ouswa kiler, parski enn sel repa nou ena pou, e pe gagn fin. E la nou dir, be, sheikh, fer mashwara, sheikh dir, be non, manze. Fini manze, alhamdulillah, aster ena pou atann, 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 ariv enn moman, vant pe rekoumans kriye. E la sheikh dir, pe gagn fin la? Non, sheikh, korek, alhamdulillah, kapav tini. Pou rant dan avion, ti moman nou, ziska mem mwa avek bann pros, sakenn nou al dan bann snack, nou al ranpli delo, nou bwar delo, nou al dan bann ti restoran, nou rod bann ti sandwich ki ena pli bon manze ki ena, la osi nou ramas tou bann sou ki ena. Sa, pa kapav, pa kapav aste. Sa pa fer nou tenir enn tipe. 5 an pe vini, ti ena bann Riaz laba. Bann Riaz osi pe dir, pe gagn enn tipe fin, me pa fer nanye, alhamdulillah. Ariv enn moman, nou trouv enn ofisie vini avek enn kadi ranpli avek sandwich. Samem sandwich ki nou gete taler, nou pa pe kapav aste enn, ranpli avek sandwich, li pe aprose, nou pe get sa senn la. E sheikh laba, kouma li vini avek, li dir, be, sa bann sandwich la inn reste dan catering laba, be, kikenn interese pou pran? Sa get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma fer intizam manze. Subhanallah. E la nou pe ezite pran enn, non, nou pran ankor. Nou pran enn, de, nou asize, nou manze. E ariv enn ti moman, li ale, nou dir, be, nou ti kapav pran ankor, rod li pa trouve. Li les saryo, non? Wi, alhamdulillah. Li les saryo, me selman li ale. Alhamdulillah. Me get Allah subhanahu wa ta'ala kouma fer intizam. Sirtou kan nou vwayaz avek nou sheikh. Inshallah, la nou fer lintansion bann prosenn vwayaz e tou bann difikilte ki nou pe gagne mintnan, pou gagne ankor, ziska vwayaz e dan vwayaz, tousala se bann mwayin, bahana kouma Allah subhanahu wa ta'ala pou manifeste so karam, pou manifeste so nour, inshallah. Se sa. Terminn par enn ti anekdot, sheikh. Inn pase azordi mem. E nou, alhamdulillah, nou fer kour dan liniversite. Enn kour konsernan sians politik, enn tipe filozofi. Azordi, dan sa kour la, me lide dan bann demars ki nou pe fer pou vwayaz, ariv enn moman, kan nou dan kour, ena bann zelev etranze, laplipar, anfin, tou zelev etranze, pena Morisien, e personn pa mizilman. Mersi, alhamdulillah, pe fer klas, dousman, dousman, ariv bann moman kot bann size deba, diskision koumans vinn an avan, teori evolision, krwayans, et cetera. Alhamdulillah, la konversasion inn vinn lor similarite ant kristianite e islam. La, alhamdulillah, enn lokazion. Enn lokazion, nou mazinn lansegnman. La nou koumans koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so konpasion. Isa alayhi salam, lansegnman khanka ki nou gagne. Bann zelev koumans poz kestion mintnan. Konsernan lislam, nou, nou konsepsion lor Die se kwa? Kouma nou priye Bondie? Alhamdulillah, bann lansegnman pe sorti, mo santi mwa mem leta nek transforme enn kout, leta nek latmosfer dan klas, dan liniversite nek sanze. La nou koumans koz Allah subhanahu wa ta'ala, bann zelev poz kestion, me ki a kree Die? Lerla, enn sel mo. Nous, les musulmans, nous adorons le seul Dieu unique, incréé. Kouma sa mo incréé la vinn dan konsians, enn larmoni nek etabli. Zelev non mousalman, etranze, larm dan zot lizie. Ena sa koul latet, me sa se zoli sa. Sa se zoli, alhamdulillah. Sheikh, subhanallah. E ena enn li exprime, li dir, mo deza koz avek enn mizilman dan mo pei avan, me mo pa onte mwa si mo ti ena enn fos konsepsion lor lislam. Toultan kouma dir, li dir mwa, mo pou al dan lanfer, mo pou al koumsa, Zezi pou pini mwa. Me zame li prezant lislam koumsa. Lerla, enn kestion vini ankor, me kouma zot priye Die? Lerla, lansegnman de lihsan. Li dir kan nou dan masjid, kan nou devan nou Kreater, nou imazine ki nou Kreater pe trouv nou, ki nou, nou pe trouv nou Kreater, oubien li, li pe trouv nou. La, abazourdi. Alhamdulillah. E ti ena enn, li ti vreman, vreman afon dan lot pei afrikin. Li ti pe fer mem bann servis dan legliz, e li ti bien avanse dan kristianite. Li dir mem ziska li ti pe geri dimoun tou. Li dir, me selman zame li tann sa konesans la. Lerla, mo dir, be nou, kouma nou fer dwa, lapriyer, nou ouver nou lame parski nou bann mandian opre d'Allah. Sa, kouma nou dir sa mo mandian la, parski li, li posed tou, nou, nou mandian, nou, nou fakir. Sa nou realite. E la, toutswit nou ouver lame. Toutswit nou ouver, sa se vreman extraordiner sa. Si zot konpran kifer mizilman ouver lame priye, e zot dan legliz, zot fer. Alhamdulillah. Donk, bann lokazion koumsa, par barakat lansegnman Cheikh, Allah permet nou trouv linpak de sa, de lansegnman. E bann la dir, zame zot inn tann Lislam koumsa. E ler nou dir zot, sirtou nou, si nou pa tann, Zezi, sela vene. Bann la dir, be, pena diferans ant nou avek nou dan enn sel. Nou, si nou pa tann, me la, nou dir diferans ki ena, nou koz enn tipe lor sertin bann diferans, me ena tro boukou similarite kan nou prezant haq, nou santi ki zot bwar li toutswit. E zot ateste haq. Ziska ler li depase, premie fwa dan klas, pa la pale, nou bizin dir, close, nou kontigne prosenn kout, inshallah. Jazakumullah khair. Alhamdulillah. Pou ariv sa nivo de sansibilite, pou resantir lalimier d'Allah, li kapav dir li inperatif ki nou fer bann zefor apropo de nou pirifikasion interyer, nou tazkiya. E sa, pou sakenn de nou, li telman inportan, lazim. Ki san sa tazkiya la, nou pa pou konpran kouma devlop enn latitid de taqwa. Fodre nou fer nou tazkiya pou ki nou aprann observ latitid de taqwa. Taqwa, li enn konportman interyer. Taqwa hahuna. Li pa seki ou dir, seki ou fer. Kouma ou depans boukou kas, koz boukou, fer boukou khidmat insan, kreatir. Tou sa li zoli, me Allah li pa get tou sa la, li, ni seki ou lame fer, seki ou labous dir. Allah li get ki ena andan la, dan nwayo la, ki ena dan lintansion. Me sa lintansion la, bizin aprann formil li. E pou formil li, otomatikman bizin familiarize avek latitid de piete, de taqwa. Taqwa, enn ide, enn definision taqwa pou nou, fer lefor avek otan konesans ki nou ena de nou nafs. Otan konesans ki nou rekonet nou nafs, so manifestasion, so demann, so takaza, avek otan de konesans ki nou ena, savedir nou kone ki nafs la, li aparet koumsa, nou rekonet so prezans, so manifestasion, so bann khawais, e alor, konesan so bann demann, ki li nefas pou nou spiritialite, nou bizin fer lefor pa satisfer li. Otan lefor nou pou fer pou pa satisfer li, sa apel taqwa. Mintnan, selwi ki so Allah asiste li, selman touzour panse kan pe fer sa lefor la. Pa bliye, illa ma rahima Rabbi. Pa dir mo pou manz ar li. Be li mem pe koze la. Me telman li inperseptib, li. Shirk khafi. Enn gran sheikh, li dir avek boukou bann eridi, ki ena boukou konesans dan din, bann la pe rod esey diskit avek li sir sertin pwin. Tann zot koze, li dir, be zot, zot Bondie sou mo pie. E Allah inn montre nou bann plizier kalite Bondie. Firon, li pe dir, li se le Le pli gran li, pli gran Bondie li, limem. Apre, Allah montre nou enn lot, sa pli danzere. Me ti ena dan Firaon. Pli danzere, se kwa? Allah dir koumsa, beaucoup d'entre vous, vous avez choisi votre ego, votre nafs, comme divinité. Me sa nafs la, kan nou dan so servis, nou pe konfonn nou leker avek nou nafs. Kan nou nafs demann nou kiksoz, dir, "A, mo leker sa." Pa kone mem enn leker ki ve dir. Me ena shirk la, kasiet. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou apropo de shirk khafi. Limem Rasoul sallam dir pou krin pou mo ummat apropo de sa shirk khafi. Telman li inperseptib, li kom enn fil de fourmi nwar dan mare nwar pe mars lor ros nwar. Dan mare nwar, fil nwar, fourmi nwar, sir ros nwar. Kouma pou trouv sa nwar lor nwar? Se pa nour ala nour, se nwar lor nwar. Li inperseptib. Aster fourmi so pa. Sa osi pou tande? Pa pou tande. Le son osi inperseptib. Me par lalimier, so prezans, par lalimier, limier la, si nou, sa lalimier feb, ki bizin fer? Li bizin res dan sohbat bann salihin, ki zot limier pli for. Kan nou pou res dan zot, lerla zot limier pou ekler nou, e nou pou konpran, nou pou trouve prezans nou nafs dan nou bann demars, dan nou bann atitid, e anfin, kan nou, ou sinon nou fer ihtila, nou poz kestion. Kan nou pa kone, nou pa sir, eski mo niyat bon la? Mo pou prezant sa avek enn ki deza pas par tou sa semin la, ki zot otorize, zot ena sa limier la. Lerla avek zot limier, zot pou ekler nou. E kan zot pou montre nou, non, fer plito koumsa. Nou tann sa repons la mem, nou santi enn soulazman, enn liberasion, enn ouvertir leker. Mars dan zot konpagni koumsa. Lerla, limier la, nou pou rekonet sa limier ki fer nou trouve prezans nou nafs dan nou atitid, dan nou demars, dan nou proze. E kan nou rekonet sa, la nou fer lefor pou pa satisfer li. Demann Allah led. Fer lefor, me pa krwar ou pou kapav, pa krwar ou dan ou kapasite, e pa krwar osi dan ou inkapasite. Krwar dan Allah so kapasite. Allah kapav li. Si Youssouf alayhi salatu wassalam, gran nabi koumsa, limem kouma li dir kan sa nafs la, proteze zot, masoum. Malgre sa, sa nafs la, mem si li prezant li kom enn farishta, Hazrat dir, so parol sa, mem si li prezant li kom enn farishta devan ou, ou kone sa nafs sa, pa fer li konfians. Taqwa. Pa satisfer li. Donk, kan ou rekone nafs, so prezans dan ou bann demars, savedir ena enn limier ki fer ou trouv li. Si se enn limier dan ou leker, si se enn limier ou dan proximite sa far la, sa flanbo la, lerla ou pou gagn, ou aprann pratik taqwa. Ek muttaqi, ou pratik taqwa. Aprann taqwa avek bann muttaqi. E bann muttaqi, zot, Allah so bann awliya. E Allah limem li dir, mo bann awliya ki muttaqi. Zot ki sansib o servis d'Allah. Parski nafs, so prezans, li liber bann zonn dan so aksion, dan so demann. E kan nou tann so demann avek sa limier la, Furqan, ou disting haq avek batil. Me sa tou sa, li bien sansib sa. Afors sohbat, inshallah, limier la, li pou ogmante. Bann rapel la, Allah pou anvoye pou nou. Bann rapel, sou form de limier pou vini. Dan boukou form pou vini. E Allah pou sak nou de sa bann moman kot nafs pe sigzer nou, pe insit nou, detourn nou di nou veritab bi. Ta krwar koumsa. Donk, kan nou pou, atraver sa bann demars la, dan sohbat, dan konpani bann pie serviter d'Allah, nou pou aprann la taqwa, se, e kiltiv lapiete. Ziska seki la taqwa, kan, e a sak fwa enn personn li fer lefor, Allah asiste li dan sa lefor la, li soulaz li, li libere, li libere. Kan libere, savedir ki Allah akord so hidayah. So promes sa, hudan lil, lamone pou lalimier, taqwa. E otan nou pou fer sa, otan lefor ki nou pou fer, Allah pou rekonpans nou. Konpans nou, so promes sa. E Allah pou kontan. Otan, sa se ibadat. Me mem si enn dimoun li fer ibadat, me so nafs pe fer li fer ibadat pou ki dimoun rekonet li. Ki kan li fer boukou ibadat, kan li koze, dimoun ekout li. Li pou servi enn langaz din, Koran, hadis, imilite, aparan. Me andan ena sa riya la. Me enn personn ki Allah inn akord li haq, sa nour haq dan so leker, kan li tann leson, lavwa sa dimoun, mem si li pe lir ayat Koran, me si so niyat pa bon, dan nwayo la, ena shirk khafi, be son la osi pa pou ena sa nour d'Allah. Parski Allah ena enn prinsip, pa haq li dir haq. Allah li haq limem e li dir haq. Me enn dimoun kan ena sa haq la dan li, li dir haq. E sa se Allah so formasion dan Koran pou nou. Fer dawatul haq. Pou fer dawatul haq, apel lezan ver haq. Fodre nou konn haq pou apel lezan ver haq, pou dir, be haq li, pou montre ou kot li ete, kouma li ete, ki gou li ena, ki fer ou fini goute. Me tan ki ou pa ankor gout haq la, kouma ou apel dimoun ver haq? Donk, mintnan, tou sa zot finn tande, enn devwar pou nou fer bann efor pou ariv sa nivo la. Pa perd letan avek bann problem dounia, pa problem sa. Pa problem. Get nou lepok, nou ena boukou kiksoz Allah inn akord nou. Boukou, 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 boukou. Ou fer, mo gagn per, mwa, parfwa. Atansion nou gaspiye. Regard lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann la inn viv dan lindizans. Subhanallah. Me ladan ki ti ena? Subhanallah. Nanye pa ti pe mank zot. Enn dimoun abitie dan konfor. Li zame viv ek bann pov, asiz ek bann pov, mem li pa abitie. Selman nou, si ena takabour dan nou, enn konsey li bon, nou tande ek Hazrat osi, ek boukou. Ki nou bizin fer, asiz ek bann dimoun pov. Asiz ek bann dimoun pov. Isi, ena enn lexanp dan Rozil, enn personn, kot so pros inn transforme, inn sanze. Inn sanz travay, eleve pou fer enn travay sinp. Aster, kouma li koumans transforme, li kotway bann dimoun ki aparaman li ti pa abitie kotway sa bann dimoun la. Ale, enn marsan pistas. Pe koze, pe badine, pe partaz enn de dialog. So pros akote, inn retir li. Be, ki'nn ariv twa? Pe koz ek marsan pistas koumsa? Azordi, mashallah, pa sa pez bann awliya Allah, Hazrat so bann dua, nou trouv, on dirait c'est du passé, pa on dirait, pe koz sa du passé, mo ti koumsa, mo ti koumsa, mo ti koumsa, mo ti koumsa. E azordi, sa personn la ti vini, ma mama ti la. Li dir ek mama, li ariv nou bann sitiasion. Sheikh inn dir nou fer koumsa, nou fer exakteman kouma Sheikh inn dir nou. Nou ti pe al fer koumsa, nou fer seki Sheikh inn dir nou fer. Alhamdulillah. Kot sorti, kouma li fini transforme, subhanallah. Alhamdulillah. E Allah, se enn nour ki Allah pou transform nou. Pa bliye, tazkiya, bien inportan, taqwa. Nou bann faraiz kan nou pou fer, aprann tajwid. Koumsa, seki nou lir dan salat, dan namaz, nou lir li pli korekteman posib. Omwin seki nou lir dan namaz, nou bizin korize. Enn dimoun ki, nou apros enn dimoun ki'nn al aprann kouma lir, ek enn bann ki'nn aprann ek profesionel. Bann ki, kouma dir sa, pe bat bate, pe fer aprann par ker, par ker, par ker, prononsiasion pa bon. Pa fer sa. Rod enn dimoun ki konn lir, pran ransegnman. Aprann avek enn dimoun ki konn prononse. Li wajib pou sakenn de nou aprann pronons Allah so parol korekteman. Ek bann reg ki bizin. Ena bann qari, mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, isi, ena bann pros ki pe aprann alif ba ta ta. Mashallah. Aprann tou sa bann faraiz, wajibat. Apros bann ziris, bann oulama ki'nn aprann tou bann masla, masail, halal, haram, pak, napak, et cetera. Tou sa bann zirispridans ki ena leritaz, komers, relasion dan lasosiete, kouma dan travay travaye, kouma fer bann tranzaksion, kouma koze dan tranzaksion, bann parol, kouma li valab, kan li pli valab, ziska tou sa la ena, sa se, nou bizin aprann. Fodre pa nou pran semin spiritiel, li ki fer zikar, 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 epi sa ki bien inportan pou dan enn sosiete islamik, se bi, kel valer sa bann dimoun la li prezan la. Nou profite avek zot, aprann masla, masail, halal, haram, et cetera. Dan namaz, tou bann faraz ki ena dan namaz, tou wajib ki ena dan namaz. Tou sa nou bizin kone. Si enn manke ladan, ki nou bizin fer? Me selman sa, tazkiya la, li farz enn sa. Pli inportan. Aprann lot. Parski nou pa kapav pran sa semin la kom, nou pou kapav dir, be, enn seminan jahil, pa konn sa bann, ki sa ki anpes zot. Bizin aprann, apros zot. Sakenn so plas, zot linportans. Subhanallah. Pou nou, sa bann oulama, li kom lizie lor latet sa. Bann faqih, bann ziris. Allah donn nou tous tofik, seki nou tande, nou fer lefor, afin ki nou vinn bann model pou oummat dan lemond, atraver djinn e atraver insan. E la, 11h30, non, 10, 11h mwin 20. Ase la. Allah met barakat dan seki nou tande, nou dir. Ô toi qui m'inspires à aimer et pardonner, la soif en des suppliques est en moi remuée, et de ce piètre esclave au seuil de ta clémence, mille soupirs en éclosion vers toi s'élancent. À ta présence venir frapper à la porte, cherchant ton regard doux qui enveloppe et emporte dans l'instant dépassé et vide de pensée, sans image, en silence, incubé de bonté. Vers l'éternel présent, vers l'éternelle beauté, louange à l'omniprésent, au-delà de l'espace et au-delà du temps, où toutes les visions de moi vers toi s'effacent comme un miroir fragile au-devant de ta face. La nostalgie en feu qui agite mon âme, c'est toi qui l'as placée, et vers toi cette flamme, s'envolant de mes mains tendues et plein d'espoir, ces odes qui s'envolent du fond de ma mémoire, comme un parfum mystère que j'ai goûté naguère. Je sais, je me repens, l'oubli, c'est ma misère. Je pleure et je ressens, ô combien tu m'es cher. Je mendie et j'attends que ma vie soit prière. Rien ne m'appartient, tu es propriétaire. Ce don que tu m'as fait de mendier pour te plaire, c'est un très beau cadeau, jamais qu'il ne s'effrite. Pardonne-moi, je sais, je n'ai pas de mérite. Je ne m'appartiens pas, que puis-je demander ? Si je choisis le roi, ferai-je donc un péché ? J'ai fait plein de faux pas, qu'il en soit le dernier, je demande pardon si jamais j'ai osé. Permettez, Seigneur, de garder de tes amis la senteur de leurs traces, de leurs pas, de leur vie. Et toutes ces fontaines que l'on entend d'ici, ils ont pris le sentier de l'élu, le choisi. Échanson tavernier, porteur d'eau de jouvence, de vous accompagner serait ma délivrance. Puis-je aider à porter la cruche de l'amour ? En votre compagnie, je veux mourir un jour. Mon cœur a déserté les sentiers de ce monde pour chanter tes louanges en faisant une ronde. Parmi les immigrés, parmi les cœurs blessés, car nos cœurs sont touchés par les flèches de l'aimé. Jalla Jalaluhu. Et cette déchirure, qu'elle demeure toujours en vie, fraîche blessure, signe et sceau de l'amour, comme une rose sang décorée de rosée, diffusant une brise magique et parfumée, un souvenir pressant, évoquant l'adoré, tout mon être qui vibre de son nom prononcé par mes lèvres et mon cœur, par mon âme enivrée, La raison qui contemple et le soi oublié. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. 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 दिल मेरा दिल मेरा हो जाए एक मैदान-ए-हू, तू ही तू हो, तू ही तू हो, तू ही तू। और मेरे तन में बजाए आब-ओ-गिल, और मेरे तन में बजाए आब-ओ-गिल, दर्द-ए-दिल हो, दर्द-ए-दिल हो, दर्द-ए-दिल, दर्द-ए-दिल हो, दर्द-ए-दिल हो, दर्द-ए-दिल, गैर से बिल्कुल ही उठ जाए नजर, गैर से बिल्कुल ही उठ जाए नजर, तू ही तू आए नजर, देखो जिधर। अल्लाहु, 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 अल्लाहु। Quand ton amour m'éclaire, quand ton amour m'éclaire, comme un compas dans l'œil, m'inspirant à parfaire mon âme qui s'effeuille, et toute asymétrie me rappelle à ma quête ce goût pour l'harmonie, pour la beauté secrète. L'idée de perfection chez la lune nouvelle, sourire et ascension sous la tension du ciel. Quand ton amour m'éclaire comme un compas dans l'œil, m'inspirant à parfaire mon âme qui se fait. Les beautés et laideurs, répulsion ou accueil, l'accalmie à mon cœur, le vrai goût du bonheur. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Sa lansegnman, sa lintansion la, pa ou tawajjou, yer swar mo gagn sa dan lakonsians. Sa lintansion. Premie fwa, kouma dir, sa kitsoz la frap lakonsians. Ou, sa pe dir touzour ki sa. Non, non, ou pe dir, alhamdulillah. Depi yer, alhamdulillah, yer swar, premie fwa sa frap lakonsians, sa lintansion. Setadir, se rezim tou, alhamdulillah, tou lansegnman d'aujourd'hui. E kot nafs so linflians, kouma dir, par barakat sa tawajjou Hazrat, resi, kouma dir, sern nafs la, so rivaz de so linflians. Kot Hazrat pe dir reformil lintansion, reformil lintansion, se la kot sa lintansion pir la, kot li emet, alhamdulillah, nou santi li, se sa, إن الله فالق الحب والنوى. Parski, anfet, se enn gran ansegnman, alhamdulillah. Parski dan shariat, nou tou nou aprann Allah so lord e seki Allah dezire. Me ena enn ayat ki, la mo pe, kan mo pe koze la, enn ayat ki vinn dan mo konsians. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala, la mo pe panse ki manier toultan nou trouv Hazrat so konportman, nou santi Allah so prezans atraver li. Alhamdulillah, quelle générosité aujourd'hui. Non seulement li pe donn nou pwason pou manze, li pe montre nou kouma pese. Le mécanisme, qu'est-ce qui se passe à l'intérieur? Setadir, la diferans, se lintansion la. La nou konpran bann akhlaq. Parski nou, dan lanpriz de nou nafs, mo ti fek pe dir bann zanfan dan loto la, parfwa nou sourir avek dimoun, kouma Hazrat mem ti pe dir lontan, enn sourir komersial. E se bien rar ki nou gagn lokazion sourir pou de bon, avek enn pirte de linteryer, ki koz enn bonn parol avek enn dimoun, enn sourir profon, enn vre sourir, enn vre rankont avek enn dimoun. Seki nou viv isi kan nou get Hazrat. Setadir, azordi, nou konpran enn tigit, parski tou sa pe fer dapre set formilasion a linteryer de lintansion, nou trouv, nou konpran li mie, ki manier ke nou trouve enn Allah so banda. Akoz Allah nou sourir avek li. So sourir, so valer. Donk, se enn ayat ki pe konfirm enn tigit sa, dapre mwa, sa lansegnman la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, Bismillahir Rahmanir Rahim, ki mo panse bien fer ladiferans ant lord e Allah so dezir. Allah dir, "ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد." Ki ena parmi lezom, Allah subhanahu wa ta'ala, li inpoze bann selwi ki pa fer namaz. "ما سلككم في سقر." Ki kan bann jannati pou poz bann selwi ki pe al dan lanfer kestion, dir, "Ki fer, ki kiksoz ki amenn zot dan lanfer?" "قالوا لم نك من المصلين." Nou pa ti pe fer namaz. Allah so lord, fer namaz, menas. Me Allah, bann lezot kiksoz ki pa sa sink pilie la, Allah li koz enn fason dan Koran, li dir, "Il y a parmi les hommes." Ena parmi mo bann banda ki zot ena tel, tel fason, tel konportman. An voulan dir ki lamour pa inpoze. "ومن الناس", ena parmi bann dimoun, "من يشري نفسه", ki donn zot et, pre pou donn tou, avek sel bi, sel rezon, "ابتغاء مرضات الله", cherchant Allah so plezir. "والله رءوف بالعباد", e Allah li raouf, li tann avek so bann serviter. E toutswit, ayat ki vini apre, li, alhamdulillah, li konsern nou tou. Ki kan nou vinn dan khanqa isi, se la ki nou aprann Lislam, ki vedir. Kouma ayat ki vini apre, Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." O bann selwi ki ena iman, rant dan Lislam konpletman, 100%. Vedir kan nou konpran sa kalite lansegnman la, kan nou gagn lokazion viv sa realite la, sa vedir Lislam, 100%. Donk, alhamdulillah, nou kapav dir dan khanqa, dan barakat Hazrat, bann awliya Allah, zot feyz, ki pe al aprann dan khanqa? Eski pe al aprann enn zafer apar, enn zafer, ena dimoun dir, isi dan tasawwouf, ena dan Koran, ena dan hadis? Non, nou pe al aprann Lislam. Ki manier viv Islam 100%, kouma dan sa ayat la, la pe dir. Donk, alhamdulillah, jazakallah, nou bien kontan. Ki manier nou aprann azordi? Ki manier avan nou ti pe viv Allah so lord, Allah so lord, Allah so lord. Aster, nou gagn li, kouma dir, an term de parol, nwar lor blan, nou kapav ekrir, nou kapav dir enn lansegnman sibtil, abstre de tasawwouf, ki manier nou kapav dir, non, ena enn diferans ant Allah so lord ek Allah so dezir. Sa linpresion ki ena dan sakenn de nou, a sak fwa nou re-evok sa bann inpresion ki fer dan nou leker, li redeklans lalimier sa. Me lalimier la, a sak fwa kan nou fer tasawwour, nou imazinn seki ena inprim nou leker, nou konsians. Kan sa latansion la repoz si sa bann kiksoz la, fenomenn la, li bouze, li redevlope andan, li an aktivite, e ena dot soz ki aparet. Bann hak, bann limier la, kan nou fer tazkira, par observasion, par souvenir, nou repans sa bann moman la. Sa osi, pou trouv bann prinsip dan Koran. لئن شكرتم لأزيدنكم. Kan ou pe gout sa bann saver la, ou kontan, ou dir, ah, manze mem bon biryani, kouma ou dir, alhamdulillah. Li vinn otomatik sa shukar la, Allah fer nou fer shukar. Par sa limier ki fer nou goute la, nou trouv bon. Nou redemann ankor. Me avan ou demande, li met sa rekonesans la, afin ki fer ou gagne ankor. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah.